Imwenyuro TV. We got you covered. Umva rero Fred, twaravuganye na mutamu, turabiyaga, ndamuharira vyose ukuntu ibintu bimeze. Mutama burya mbarira ati nta kibazo, urumva azoca azana inkwano. None narakiganiriye neza. Twarahejeje. None je ntuzi ko nagutwa mikorosi be kwanza utu nuduki? Muduki. Erega none bitangira buhoro buhoro. Vyaratangiye, urumva ko bigiye kugera no ku musozo. None mwavuganye angahe? Oya, je ivyo vy'amahera twavuganye, abavyeyi nibo baza kwiyagira, abavyeyi nibo baza kwiyagira. Ashe umviriza, ivyo ntuvyinjiremo, tubirekere abavyeyi. Kandi ndagize amakenga. None yagukubita none nk'ibihumbi nka 200, none hari na kimwe. Yo! Ewe! Asha, ngira niho ubu bugufa bwoca. None nuvyumve rero ubu hari ubukene. Asha, uvuze kure. Hanyuma jewe ko nkubita mbanguka, hariho ahantu nateye ibigori aho hepfo gatonya, ngiye kuraba kugira ndabikurikirane kuko bireze. Ariko rero nejo bambariye ngo hariho abantu bariko bagenda bahanyagura, urumva ngiye kuba ndahicisha ndabe ko ata bantu baba bariko baronona. Genda wewe, uzombwira. Nina ndaza kuraba, ndabiraba. Sawa sawa. Hanyuma rero muvyeyi, ndabona ko uri umuvyeyi nkanje, tugiye kunga ubumwe. Abana bacu barishimani, ngira ngo urabizi. Yarambariye. Yarabikubariye. Hanyuma rero tukaba tugomba yuko ibintu bija imbere, abana bacu bakubaka, tukabishyira imbere y'ubutegetsi, tukabishyira imbere y'abaganza, n'abakuru b'amashengero bose bakabimenya. Nuko rero ama rero ngira ngo mwombwira utuganda twozana, ingene twoba tungana, agahumbi twozana kugira ngo mutorose uwo mukazana wacu. Yego, ubona vyogenda gute? Jewe n'ukuri mbanje gushima ko warengutse muri uru rugo, ukarenguka uje kuvuga icyakubwiza. Nukuri kaze. Hanyuma rero uwo mwana wanje yarambwiye ati burya muntu ahora aza ngaha, atashaka twubake. Atemwe, ati nukuri, ati bijya bihengeri biri hajya, ati bazobizibira. Kubisobanya. Ati bazobizibira. Nuko nama muhire. Jewe nukuri biraryoshe, birahimbara. Jewe ndakubarira, umwana wanje yarize. Yarize, ndabizi. Yarize. Erega niwe waje yarize. Nawe yarize burya. Biraryoshe. Tuca tuvyumva kumwe. Tubyumva kumwe n'ukuri. Urumva rero, kanagara mutama ari we ugomba kuba ba mwana. Oho, biraryoshe. Ugende naho utoba waje witunganije, ukubita utumiliyoni ehe kamwe, aha ni dutanu, aha ni tundi dutanu, ukubita miliyoni 10 ngaha. Hanyuma rero dukore urubanza, amasake n'amasake, impene urabizi ko iyo gutwikura urazi ko ibintu bigenda. Ivyo bintu kumenga biraremereye ga ntubu. Ivyo bintu biraremereye. Utumiliyoni tumwe ngaha dutanu na tundi dutanu ngaha. Ni miliyoni 10. Imiliyoni 10. Nimba utazi kubiteranya, je ndabizi. Biragoye no guteranya. Jewe mugabo sinogenda ntavuze, ikinyoni ngo kigurutse kitavuze bacika icaha. Nego. Jewe ikintu noshobora kuronka, noronka uduhumbi magana yo. Amagana? Amagana? Ahubwo mvira mu rugo, urantereye umwaka urugo. 300. 300? Erega muvyeyi, nawe we mushinga ntawe uravyumva. Erega ntigikunda. Wumviriza. Ntigikunda. Erega ntituje kugura, tuje kunga ubumwe. Reka Umuntu yize mutama, 300. Erega nagwanje yariyize. 300 jewe nayariha ku gice kimwe, ca wibaza. Ah, mama, mubarire. Yego. Mubwire. Ca wibaza. Uburyo jebwe. Kuva rero uwa gatandatu. Mubarire. Amafaranga natanze. Amaze kuja kumininuza naho. Iyo ko ndabizi ko yamininuje na gwanje yaramininuje, umubyeyi nka buwundi. Oya, nta 300 mugabo mutama. 300 nyomba yibagije ko ariyo nkoko iriko irateterera. Erega ntitwaje kugura. Hewe. Umwana azoguma ari uwawe, abo uwanje yongera abo uwawe. Ndakubarire, genda kuri bamwe birirwa barisurira ko ngaha nta mugeni uzohakura, ndakurahiye. Reka ntaco muvyeyi, uri umuvyeyi nka buwundi. Reka ndakongere dukwiza ako kamiliyoni ndaturiko uravuga. Akamiliyoni? Umuriyoni uyu nariha mu mezi 3. Nivyo sivyo woharura, reka nanje narayariho ubwa mbere hoho. Muta, ntitwirirwe turavuga. Hanyuma ko mutavyumvise rero, ntiwomuhanura agatuza? Oya, Hanura mama wawe. Umviriza mutama, je ivyo bintu ntabyo nshobora kwemera kubera je najyo uburyo ujya ni mushikanje, sawa? Ndabizi. Ujya ni mushikanje, uburyo bwaho ni jewe nyene ni byinshi, ngira ngo urabizi akazi nkuru akazi, sawa? Ndabizi. Hajya nakora sira hariya mama kubi apigana hariya na hirya dusira hamwe eh? Kugira ngo Itongo umukobwa ryose yige. hariho iryo Nawe ngo twagurishije. akamiliyoni. Ivyo nimubirabe, naje naragurishije kugira ngo umwana wanje ashike harya. Aho nyimba ari impene turiko turagura. Muta, je ndumva ko Kandi turiko nabwe tuvugana nabi. ariko turagurisha. Je ndazi ko tutariko Hari uwogura twumvikana. umuntu akamushobora, ahubwo rero ko numva umenga ntimuvyumva, jewe ndabandanije. Oya, ntibibaho. Nimwihanura muzontumako. Oya. Isoza utarahasonzera. Inzira ngiyi. Turabonanye, yego. Oya, nagende mama, nagende, ntibikunda. Mbega yemwe, mbaye iwawe, mbega mana yanjye, mbaye iwawe, ndavuye mu giti cy'ababyeyi, mana yanjye, mbega yemwe, ndacaronka inzira ncamuga yemwe, yo yo yo, umwana wanjye agende uko, agende uko ga mana, agende intumwe hejuru, agende yo. Mbega niyahurega yemwe, yo. Mbe yoho he, Koreta, Koreta, ko wiyiha uryosozi n'ibiki? Reka mwana wa mama, reka. Habaye. Reka mwana w'inshuti, reka. Eh, Reka bwirukiro, reka. Oya, reka ntuhave wiyambangura. Oya, sha, ubwire reka. wima, oya nukuri. Oya, reka ndakubaza. Yewe, urazi wa mukobwa wawe haje ikimena mu mbanga cy'umuhungusha cyagutwaye uko yagiye uko, oh. Urazi ukuntu nari namuriye amashuri, ngasigara nitunyura urugo rwose nkagwoza, hagasigara n'igikombe cyo kunywa amazi ntokigwa. None ngo waragiye mwana wa mama, ngo waragiye atana amafaranga 10 yinjiye muri iyi. Koreta we, nari nakubwiye, none gasha haje umuntu atanga inkwano, sivyo? Uzanke ngo ukeneye ngo imiliyoni, abo batagenda ku miliyoni, ehe, abo ubu ntibakigenda ku miliyoni. Kuba witaba uwo muntu nako bwa telefone kawe. Oya, reka ndamwitabe. Ureke kubanza kuncura. Eh? Ariko umviriza Koreta, sivyo? Ndazi abavyeyi ni benshi bameze nk'uko kwawe. Ubu buzima bwarahindutse, si nka kera, sivyo? Raba mujijuke, ubu vyarahindutse. Ntuharura ati ngo nuko namwigishije, ngo nuko namureze, ngo nuko bishimaniye, uramureka bakagenda. Kaya ni nk'agashiru kabuti. 400,000 wose yari yemeye akaca amutwara uko ogamana atashitse na. Nakubwiye Kureta, sibyo? Nakubwiye, bavuga ati uwarinze itema arinda nimbura, ntiwavyikwegeye. Ahubwo je nanzi ngo nibindi. Oya, ahubwo reka nsubire inyuma. Yego, gusa iryo ryose uzuguma wiha vyiza aho kwihore. Fata inzira ugenda, nta na kimwe uje kumufasha. Ndagiye.